Tere! Mina olen Grete Koho. Me oleme siin Tallinnas Swedbanki peahoones ja täna me räägime sellest, kuidas raha koguda. Igapäevaselt mina toimetan Swedbanki rahaasjade teabekeskuses. Ma kirjutan säästmise, kogumise, investeerimise teemal artikleid ja ühtlasi käin ka koolides, lastelaagrites, lasteaedades ja isegi ettevõtetes rahatarkust jagamas. Järgmised 15 minutit veedate te koos minuga ja me räägime rahakogumisest. Virtuaalsed tervitused teile kõikidele! Teemad, millest me täna räägime, on kuhu raha koguda, kui palju peaks üldse koguma, mis on smart eesmärgi mudel ja kuidas seada kogumis eesmärke. Kuhu raha koguda? Selleks on kindlasti mitmeid erinevaid viise. Leia enda jaoks see parim, mugavam ja käepärasem vahend. Mina olen siin välja toonud 4 võimalikku varianti. Üks on ümbrikusüsteem, ehk siis sa hangid endale võib-olla täiesti tavaline ümbrik, võib-olla sinu enda disainitud ümbrik, ühe ümbriku, kuhu sa paned siis kogumiseks mõeldud raha. Kui sa saad vanematelt taskuraha pangakontole, siis sa pead pangakontolt siis raha välja võtma ja selle sinu ümbrikusse asetama. Kui sa saad vanematelt taskuraha sularahas, siis on eriti lihtne. Mingi summa lihtsalt paned sinna ümbrikusse ja vaikselt siis kogumiseks mõeldud raha seal ümbrikus ka kasvab. Kogumise võid teha ka mänguliseks, näiteks võttes appi 2 purki. Sead sisse kulutamise purgi, mis tähendab siis, et seda raha võid kulutada kohe, ja säästmise purgi, ehk siis oma unistuste ja eesmärkide seadmiseks. Samamoodi saad sinna raha vastavalt paigutada ja näed, kuidas siis, kui palju sa näiteks sellel kuul võid raha kulutada ja mis on see kogumise summa, mis sinna purki siis kenasti juba kogunenud on. Võid luua endale ka eraldi pangakonto või paluda seda vanematel teha. Eraldi pangakonto puhul pea silmas seda, et sellel pangakontol ei tasu juurde tellida endale pangakaarti. Sellepärast, et siis sul on 2 pangakaarti ja see nii-öelda kogumiskonto pangakaart võib kogemata sul näpu vahele sattuda ja võid sellega makseid teha ja tegelikult see summa, mis sa oled kogumiseks plaaninud, võib siis lihtsalt kogemata ära kaduda. Ehk siis, kui sa teed endale kogumiseks eraldi pangakonto, siis kindlasti jälgi, et sa seal ei võtaks juurde pangakaarti. Nii on sul lihtsalt järge pidada ja kogumiseks mõeldud summad siis päriselt ka seal kogumiskontol hoida. Swedbankil on selline võimalus nagu rahakoguja, mis tähendab seda, et rahakoguja rakendus on selline asi, et see ümardab iga ostu järgmise euroni ning kannab ostu ja ümarduse vahe eraldi kogumiskontole. Näide, kui sa ostad endale jäätise, mis maksab 8,80 senti, siis täis arvust, ehk siis 1 eurost on puudu 20 senti, 80 senti jäätise eest maksad sa poodi ja 20 senti, mis üle jääb, läheb siis sinna rahakoguja kontole. Niimoodi väikestes summades tegelikult täitsa arvestatav kogumissumma lõpuks ka kokku tuleb. Sa mõtled kindlasti, et pole mul mõtet sellist võimalust aktiveerida, sellepärast, et mis need 20 senti ja 30 senti, kui nad sinna vaikselt kogunevad, ega see mingit eesmärki ei täida. Tegelikult just nimelt sellised väiksed sendid, mis siis täissummast ümardatakse sinna kontole, just nendes kasvavadki lõpuks suured summad. Uuri vanematelt või internetis googeldades, milliseid võimalusi sinu kodupank pakub raha kogumiseks. Aga kui palju peaks siis raha koguma? Mõtled kindlasti, et kui ma olen juba 4 kuud kogunud raha, et võiks siis ju küll olla küll. Ei. Tegelikult see on kogumine on sinu peaks olema sinu igapäevane eluosa. Nii nagu on trennis käimine, söömine, meelelahutus, nii on ka kogumine sinu igapäeva eluosa. Ehk siis
Regulaarsest sissetulekust ehk siis taskurahast näiteks, mis sa vanemate käest saad, on soovitatav kõrvale panna vähemalt 10%. Ehk siis, kui sa saad vanematelt taskuraha 10 eurot, siis 1 euro sellest paned kogu aeg kõrvale. Tehtav, eks ju? Kui sa saad jõuludeks, sünnipäevaks või koolilõpetamiseks lisaraha, nii-öelda kingituseks mõeldud raha, siis sellest soovitame kõrvale panna isegi 30-50%. Miks nüüd rohkem? Sellepärast, et see on see raha, millega tegelikult sa ei olnud arvestanud. Ehk siis see raha kingiti sulle, sa kunagi ei tea, mis selle kingituse summa suurus on, nii et see on lisaraha, mida on tegelikult märksa lihtsam kõrvale panna. Ehk siis pea meeles, et kui sa taskurahast paned kõrvale vähemalt 10%, siis igast lisasissetulekust või ootamatust nii-öelda sissetulekust saad tegelikult panna rohkem. Ja nii need summad jällegi kogunevad sinu kogumis ümbrikusse või purki või eraldi siis kontole. Kui otsustad raha kogumise asemel esialgu ikkagi kulutada, siis esialgu ei ole see ka halb. Sellepärast, et osturõõm on samuti kogemus ja selle pealt sa õpid. Aga kuidas siis endale seada eesmärke ja kuidas seada kogumise eesmärke? Appi tõttab siin SMART eesmärgi mudel, mis tähendab seda, et igakord, kui sa eesmärki sead, mõtle nendele viiele aspektile, mis siin slaidil on toodud. Ehk eesmärk peab olema täpselt sõnastatud. See peab olema mõõdetav. See peab olema päriselt ka saavutatav. See peab olema isiklikult oluline ja mingi ajaga või ajaliselt piiritletud. Kui sa sead endale eesmärgiks, et kunagi ma tahan olla rikas, siis see on nii ummäärane. Et tõenäoliselt sa mitte kunagi nii ummääraselt ei jõua selle eesmärgi täitmiseni, sest sul ei ole plaani. Ehk siis siin on toodud üks näide, kuidas on SMART eesmärgi mudeli abil võimalik endale seada eesmärke, mis päriselt ka toimivad ja milleni on võimalik jõuda. Kui sa tahad aasta pärast endale osta telefoni, mis maksab 600 eurot, siis aasta lõikes sa pead iga kuu panema kõrvale 10 eurot. Seega aasta pärast siis sul on kõrvale pandud summa 120 eurot. Sa sünnipäevaks, jõuludeks, kooli lõpetamiseks saad veel kokku 200 eurot. Ja suvel käid veel tööl ja teenid veel 320 eurot ja tegelikult uue telefoni raha ongi olemas. Kui me harutame selle näite nüüd üksi pulgi lahti, siis tegelikult siin on väga konkreetselt SMART eesmärgi mudelid kasutatud. Siin on ajaraam, ehk siis aasta pärast soovin uut telefoni. Siin on olemas see summa, ehk siis see on täpselt sõnastatud, mida on mul aasta pärast vaja. See on saavutatav, sellepärast, et tegelikult igal kuul kõrvale panna 10 eurot ei ole konti murdev. Me kõik saame sellega hakkama. Ja see on tegelikult ka isiklikult oluline, ehk siis meil kõigil on ju vaja telefoni ja vahepeal ikka on vaja uut telefoni, sellepärast vana enam ei tööta või on katki läinud. Ehk siis telefoni on meil kõikidel vaja ja see on meile kõikidele isiklikult oluline. Kui sa SMART eesmärki endale sead, siis pea silmas, et eesmärk võib olla nii lühiajaline kui ka pikaajaline. Võta alguses endale lühiajalisemaid eesmärke, sest et nii on see võidu joovastus või võidu rõõm suurem, sest kui sul on lühiajaline eesmärk, jõuad ka kiiremini selle täitmiseni. Ja niimoodi samm-sammult sead endale pikemajalisemaid ja suuremaid eesmärke. Võta samm-sammult. Ja kuidas siis seada kogumise eesmärke? Leia endale motiveeriv eesmärk. Niisama raha kogumine võib tunduda tähtsusetu ja tegelikult üsna pea kaob huvi ja motivatsioon, sellepärast sul ei ole mitte millegi nimel pürgida, mitte millegi poole pürgida. Eesmärk võibki olla mõne kallima asja soetamine või midagi pikemajalisemat, näiteks siis pärast gümnaasiumi lõppu reisile minek.
sa võid mõelda ka niimoodi, et kui sul on mõni varjatud talent või mõni anne, mis sul väga hästi välja tuleb, näiteks tüdrukute puhul, kui sa oskad väga hästi soenguid teha või kui sa oskad väga hästi meiki teha, siis võid ka mõelda niimoodi, et kui kunagi sa tahad selle hobi nii-öelda sissetulekuks pöörata, ehk siis tahad päriselt teenima hakata, siis sul on ka selleks vaja seda algset nii-öelda kogumissummat, et osta endale vajalikud vahendid ja näiteks meigikohver. Samamoodi näiteks, kui sul tuleb väga hästi välja piltide tegemine, ehk siis sul on väike fotograafia pisik sees, siis selleks on vaja kaamerad. Ehk siis igal juhul on selleks vaja algkapitali, ehk siis mingid kogumiseks mõeldud summat. Ja isegi, kui sul täna veel eesmärk ei ole, alusta ikkagi raha kogumisega, sellepärast, et kui eesmärk on seotud, on juba algus kogumisega tehtud. Kui sa täna koolipäeva lõpetad ja lähed koju, siis võta endale ette see sama smart eesmärgi mudel, mida ma sulle eelmisel slaidil näitasin. Sa leiad selle googeldades väga lihtsasti ülesse ja proovi enda jaoks sõnastada üks unistus või eesmärk, mis on sulle päriselt isiklikult oluline ja mis tegelikult on ka saavutatav. Sa võid kõigepealt silmad sulgeda ja püüda see mõelda enda peas valmis. Ja kui sul on see eesmärk või unistus enda peas valmis mõeldud, siis kirjuta see kuhugi endale ülesse. Näiteks kasutades tavalisi postit pabereid. Nii on sul eesmärk silme ees, see on kuhugi kirja pandud ja sa tead, mille nimel sa hakkad raha koguma. Sel nutikas on see paperi peale välja kirjutatud eesmärk tegelikult hoida endale pidevalt silme ees. Kas sa paned siis selle rahakoti vahele või sa paned selle toale kuskile seina peale või sa paned selle külmkapi peale. Iga tahes, kui sa mõnikord tahad teha mingit emotsiooni ostu poes, siis sul ta pidevalt välgatab sulle ja tuletab meelde, mille jaoks sa raha kogud ja nii võib nii mõnigi emotsiooni ost tegelikult tegemata jätta. Kui sa oled juba kogunud teatava, arvestatava summa kokku, siis on mõistlik kaaluda investeerimisega alustamist. Uuri oma vanematelt, otsi oma kodupanga internetileheküljelt või küsi vanematelt, õdedelt, vendadelt, milliseid võimalusi ühel noorel on investeerimisega alustamiseks ja kuidas tegelikult tasahaaval enda kogumissummat suurendada läbi investeerimise. Ja kokkuvõtvalt, tekita endale raha kogumiseks süsteem. Tee nii, et see oleks sulle mugav, et see oleks sulle käepärane ja et sul oleks ka huvi ja motivatsiooni päriselt nii raha koguda. Pea meeles, et kogumiseks mõeldud raha pane enda silme eest ära. Kui sa mõtled nii, et ma iga kuu panen selle summa kõrvale, mis mul kuu lõpus pangakontole jääb. Ei, sa kulutad täpselt nii palju, kui sul on pangakontol raha. Ehk siis, kohe kui sa taskuraha saad, pane see silme eest ära. Kui sul on kiusatus ja sa tahad seda raha ikkagi ära kulutada, siis anna see kasvi vanemate kätte. Anna see ümbrik vanemate kätte ja las nemad hoolitsevad selle eest, et raha sinna ikkagi iga kuu kenasti koguneks. Leia kogumiseks motiveeriv eesmärk. Appi võid võtta siis smart eesmärgi mudeli ja ära siis unusta seda koduset ülesannet, mis ma täna õhtuks sulle andsin. Ja kui sul on nõu vaja, kuidas raha koguda, milliseid viisi sinu kodupangal selleks leidub, siis palu abi vanematelt või pöördu siis pangatöötaja poole, kes oskab sind nõu ja jõuga kindlasti aidata. Aitäh!